Sa iba pang bareta, 50 mga urig ipigdistribuir sa mga piling hog racers na naapektaran kan ASF sa Banwanin Baras, Catanduanes. Ika-Brigada Kenneth Bermil sa detalye. Ka-Brigada Kenneth, ibrigada mo. Brigada Live Report. Nasa 58 mga urig ang idinistribuir sa mga piling hog racers sa Banwanin Baras, Catanduanes na labing naapektaran ng African Swine Fever o ASF. Ang nasabing pananauning mga urig nasa irarom asin katakod kang programang Hog Repopulation Quick Response Fund asin Livestock and Poultry kan Department of Agriculture sa tabang kan lokal na gobyerno kan nasambit na lugar. Marurumduman na sa Ruan probinsya nin Catanduanes sa mga probinsya sa Bicol na labing nadanyaran nin swine virus kun kaya kaining nakaaging Mayo ka nakatalikod na taon na naumanin siring na ayuda asin pondo ang Departamento ng Agrikultura para sa mga nadanyarang paraataman nin urig sa nasambitan ng lugar. Iyan ang bareta gikan digdi sa islang probinsya nin Catanduanes para sa Ronda Bicolandia. Ini si Kabrigada Intern Kenneth Bermil gikan digdi sa Regional News Center kan Brigada News FM Bicol, the Music and News Authority. Ronda Bicolandia. Mga commuter